Пурнӑҫ тӑршшӗпех чӑваш халӑх историне тӗпченӗ вӑл. Василий Каховский пурнӑҫӗнчи ҫак ӗҫе кашниех пӗлет тата хаклать. Юлташӗсемпе, тӑванӗсемпе кулленхи пурнӑҫра вара вӑл мӗнлерех пулнӑ, пушӑ вӑхӑтра мӗн тума юратнӑ? Кун пирки гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче уҫӑлнӑ курав каласа парать. Ӑна ӑсчах ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Спортпа туслӑ пулнӑ, пулла ҫӳренӗ, пурнӑҫа юратакан ҫын пулнӑ вӑл. Икӗ ывӑлне те, Константинпа Бориса, ҫакнах вӗрентнӗ ашшӗ. Чи пахи вара – ачисене халӑх историне юратма, тӗпчеме хӑнӑхтарнӑ. Каховскин ывӑлӗсем иккӗшӗ те ӑслӑлӑх тухтӑрӗсем пулса тӑнӑ. Ӑсчахӑн кӗҫӗн ывӑлӗ Борис Васильевич каласа пачӗ ҫакна. Хушаматне вара ашшӗ паллӑ революционера хисеплесе илнӗ иккен. Тӗлӗнмелле хастар та нумай ӗҫлеме пултаракан, тӗрӗслӗхшӗн ҫунакан, экспедицире ӗҫленӗ вӑхӑтра питӗ тӑрӑшуллӑ ҫынччӗ, аса илеҫҫӗ Василий Каховский пирки ӑслӑлӑхри ӗҫтешӗсем. Истори ӑслӑхӗсен докторӗ ҫеҫ мар, вӑл профессор ҫеҫ мар, вӑл тата общество деятелӗ шутланнӑ. Мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче вӑл 1955, 58-мӗш ҫулсенче Чӑваш Республикинчи ҫут ӗҫ министрӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл Раҫҫейӗпех, тӗнчипех, Европа шайӗпех паллӑ археолог шутланать. Пирӗн халӑх историшӗн, халӑх этнологи ыйтӑвӗсемшӗн ҫителӗклӗ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Ҫав ӗҫсемпе эпир паянхи кунчченех хамӑр ӑслӑхра усӑ куратпӑр, унӑн вӗрентӗвӗсене малалла тӑсатпӑр. Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче йӗркеленӗ куравра унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ, ӑслӑлӑхри пирвайхи утӑмӗсем, пӗлӳ илнӗ аслӑ шкулсем тата ытти пулӑмсем пирки пӗлме пулать. Василий Каховский Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Унӑн аса илӗвӗсенче пӗр ҫапӑҫура виҫӗ нимӗҫе алӑ вӗҫҫӗн ҫапӑҫса тӗп туни пирки калани те пур. Куравра иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш, 60-мӗш, 70-мӗш ҫулӗсенче студентсемпе тата ӗҫтешӗсемпе археологи экспедицийӗсем еплерех йӗркеленине курма пулать. Ӑсчахӑн чи тӗп ӗҫӗ вӑл – чӑваш халӑхӗ епле пулса кайнине тӗпчени. Ӑслӑлӑх ӗҫӗсене вӑл пӗтӗмпех археологи материалӗсемпе ҫирӗплетнӗ. Гуманитари институчӗн ӑслӑлӑх ӗҫченӗ Евгений Михайлов унӑн вӗренекенӗ пулнӑ. Чылай экспедицисенче пӗрле ӗҫленӗ. Ҫак курава йӗркелекенсенчен пӗри вӑл. Вӑл хастар вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫын. Унӑн ӗҫри наградисем те кунта пур, подлинниксем те эпир. Ҫавӑнпа та вӑл хаклӑ пирӗншӗн. Ну, унӑн штормовки, ку штормовка, ну, пӗлместӗр пулсассӑн, Василий Филиппович шӑпи ҫакӑн пек пулса тухрӗ ӑна. Автобус ҫапса кайнӑ, ҫак штормовкӑпа вӑл пулла кайнӑ пулнӑ ҫав кун. Василий Каховский ҫинчен нумай кӗнеке пичетленсе тухнӑ. Унӑн юлашки ӗҫӗ – Чӑваш Республикин археологи картти. Кӗнекен виҫҫӗмӗш томне ӑсчахсем юбиляра хӑйне халалланӑ. Паллӑ ентеш кун-ҫулӗпе, ӑслӑлӑхри еткерӗпе паллаштарас тесе республикӑра ытти мероприятисем те пулса иртмелле. Калӑпӑр, гуманитари институчӗн ӗҫченӗсем ӑсчахӑн 100 ҫулне халалланӑ темиҫе конференци ирттерме, унӑн тӑван ялне Канаш районӗнчи Атнаша кайса килме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.